Enda ya kade-kade. Enda aturna man banta adi kita organisasi bas rumah Tuhan enda. Ya, ntah pe rapat, ya, musyawarah, kai pe istilahna bas perpulungen kai bage. Nah, enda aturna. Ya, erlajar kita metinggel, ranan teman e siantusi bage, ola ranan te nca te lalap ibegiken. Jigenda enda, ola kita nca te lalap ngerana e. Ngerana te pendapat te lalap siakap si tepatna e. Ula. Jadi ula da kam merampang kita, merawa kita mis adi la ibegiken kalak pendapat te. Ula. Ya, la dum kami kira jelma jagona bage. Jadi siantusi temanta ngerana e, uga latar belakangna, kai maksudna bage. Ula kita mis merawa kita bage, SDM ta lemah adi bage. Ya, erlajar kita untuk tujuanna kai bage. Ya, mengambil solusi bage. Apa si tepatna bage. Ula kin ujung-ujung rapat, ujung-ujung musyawarah, rubati bage. Mela kita bage. Ya, ujung-ujungna kai sijengilen, ya, sisak-isaken, cakap pantang ka jadi singkongkon, jadi pecah meja, erkelompok-kelompok jadi. Mela kita bage. Ya, kalak ah pe da kam kalak si la nandai Dibata, SDM-na tinggi, banci ia la rubati, kita nggo Dibata, ya, da kam mela bage. Jadi, ya, bagenda ya. Adi memang bas Dibata nari pendapatna e, ya pasti berkati Tuhan, jadi jalan. Ya, tapi la bas Dibata nari, lit je nilai-nilai egona, kepentingan diri sendirina, lo keri pasu-pasu Dibata, lo jalan. Tujuanta ndarami solusi bage ia. Ya, gelarna pe rapat. Lit nge enda da kam beda pendapat bage. Penting, ya, ula rubati, mela bage.